Филиппок Филипп диэн ааттаах уолчаан баара үһү. Биирдэ оҕолор бары оскуолаҕа барбыттар. Филиппок бэргэһэтин кэтэн эмиэ барсыан баҕарбыт. Онуоха ийэтэ «Ханна бараары гыннын, Филиппок?» «Оскуолаҕа». «Эн өссө кыраҕын барбаккын?» Оҕолор оскуолаҕа бардылар, аҕата хара сарсыардаттан ойуурга, ийэтэ күнү быһа дьоҥҥо үлэлиир. Дьиэлэригэр Филиппок уонна оһох үрдүгэр эбэтэ хаалбыттар. Филипп соҕотоҕун тэһийбэтэх, эбэтэ утуйбут, онтон бэргэһэтин көрдөөн барбыт. Бэйэтин бэргэһэтин булумуна, аҕатын эргэ бэргэһэтин кэппит да оскуолаҕа барбыт. Оскуола дэриэбинэ уһугар таҥара дьиэтин таһыгар баара. Филипп чугас ыалларын аттыларынан ааһарыгар ыттар бары кинини билэр буолан кыһамматахтара, онтон кини билбэт ыалларыгар тиийбитигэр Жучка ойон тахсан үрэн барда. Жучка кэнниттэн Волчок диэн улахан ыт таҕыста. Филиппок куотан сүүрдэ, ыттар кэнниттэн эккирэттилэр. Филиппок хаһыытаата, онтон иҥнэн охтон түстэ. Бааһынай тахсан ыттары кыйдаталаата уонна ыйытта: «Кырачаан, бу ханна сүүрдүҥ?» Филиппок тугу да хардарымына, сонун тэллэхтэрин өрө тардынаат, туох баарынан сүүрдэ, оскуолаҕа сүүрэн тиийдэ. Дьиэ ааныгар ким да суох, оттон оскуола иһигэр оҕолор саҥалара ньамалаһан иһиллэр. Филиппок дьэ кэлэн куттанна: «Хайыай, учуутал үүрэн кэбиһиэ дуо?» Онтон дьэ хайдах буолуоҕун саныы турда, төнүннэҕинэ эмиэ ыт тутан сиэҕэ, оскуолаҕа киириэн учууталтан толлор, оскуоланы аттынан биэдэрэлээх дьахтар ааһан иһэн ыйытта: «Бары үөрэнэ олороллор, оттон тоҕо манна турдуҥ?» Онуоха Филиппок оскуолаҕа дьэ киирдэ, күүлэҕэ бэргэһэтин устан баран ааны аста, оскуола иһэ тобус-толору оҕо эбит. Бары бэйэлэрэ билбиттэрин хаһыытыыллар, онтон кыһыл шарфиктаах учуутал ортолоругар хаамыталыы сылдьар. «Эн тоҕо киирдиҥ?» Филиппка кини хаһыытаата. Филиппок бэргэһэтин имитэ-имитэ тугу да саҥарбата. «Хайалараҕыный бу?» Филиппок саҥарбат. «Тоҕо саҥарбаккын?» Филиппок иһиттэн саҥата тахсыбат буола куттанна. Чэ, кэпсэтиэххин баҕарбат буоллаххына дьиэҕэр төнүн. Оттон Филиппок үөрүүнү кытта кэпсэтиэх эбит да кутталыттан күөмэйэ хам хаппыт. Кини учууталы көрөн туран ытаан барда. Онуоха учуутал кинини аһынна, төбөтүттэн имэрийэн баран, «Бу ким уолчаанай?» диэн оҕолортон ыйытта. Ити Филиппок, Костюшка быраата, кини оскуолаҕа бараары көрдөспүтэ өр буолла да ийэтэ ыыппат, ону кини күрээн оскуолаҕа кэлбит. Чэ, убайыҥ аттыгар баран лааппыга олор, онтон ийэҕиттэн оскуолаҕа ыытарыгар көрдөһүөм. Филиппокка учуутал буквалары көрдөртөөн барда, ону Филиппок хата билэттиирэ, кыратык ааҕар да этэ. Чэ эрэ, бэйэҥ ааккын таһаар эрэ. Филиппок эттэ: «Хве Хви, ле, ли, пёк, пок. Бары күлүстүлэр. «Маладьыас!» диэтэ учуутал. «Ааҕарга этэйигин ким үөрэппитэй?» Филиппок эрдийэн хардарда: «Костюшка, мин алдьархайдаах киһибин, барытын тута өйдүүбүн. Мин наһаа сатыыбын!» Учуутал күлэ түһэн баран эттэ: «Эн хайҕанаргын тохтот, ол оннугар үөрэн!» Онтон ыла Филиппок оҕолору кытта оскуолаҕа сылдьыһар буолла.